Aphrangsi news house kelang arat aphan kardom pajirlo. Non neli kedo lake Nijang Karbi Anglong 1 number Duar Amla constituency arlo anparta me Vothatlangso angkang along Karbi Langpi Hydroelectric Project lengri alongsi padoponlo. Labangso along kedamtang ko-an aningkan pen lone, penang aningkan aphrang pensi labangso a-dam nangtengpon pen pini arni an nangvangbom vangbomsi meponbomlo lapen penang atum abangke voreng choklemdunlo dak, ahokpet alam abangke ke-ongdung akorte atum mate bang 39 atum abangke voreng choklemdunlo dak mate security guard choklemdunbomlo. Te labangso choklemdunbom along pen alanglitum aphan menmen ingthanponpet, amen ingthanpon-et pen pini arni an pavedetpo aputhak pini ke-ongdung atum abang pen kachesong angdeng dengponlo. Lasi alanglitum aphan kopi koson angdengsi kedengpon ma labangso aputhak arjupon-ik sinang. Pini an achiklo jon nangpar-etlo alanglitum labangso bang 39 labangso asai hem along security akam choklemdunbom pen menmen amen nangthanpet ajok vangbom vangbom pini an achiklo jon arni nangpleng-etlo alanglitum pen labangso asai kedengpon. Te vophit pusitame pini arni an tame kecho nangthek abang klangklepinlang pusi alanglitum pen thanlo. Lapen anparta me 1 number Duar Amla constituency along karjapdun EM Prabhat Chandra Taro pusitame labangso adim along kengkam nangkebi-unde mate anu nangchedendunde pen anparta me Team Karbi Anglong kejapon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pusitame alangli pusitame labangso aputhak abang thangnat ta anu kacheden ave mate nangkelang ave mate karjupon ave pusi alanglitum pen than pachinipon. Lapen anparta me kedo-an Karbi arat pusitame labangke labang 39 aphan le kelang un-e chot kali, labangke Karbi akhei aphansi nangkelangrem pusi alanglitum pen bang pudamlo. Lasi kedo-an a-Karbi pusitame alanglitum akesung along nangcherapdun nangji mate nangarjapdun nangji pusi alanglitum pen choningripon. Lasi puthot abangphu kaprek mate abangpi kaprek aphan arjupon-ik sinang. Alanglitum pi pusi lapu-an arvi charsi lun. Ya lo tang rap lo. La rat kachesong non ladak security akam klem atum aphan than-ik pen mai ke lasi chesong non ke me lang antar da longle ja. Charsi lun pi apotlo nangtum pini labangso adim along kevang? Neli kesung ajoksi kevang, kesung ajoksi arvi arni charsi lun nangkok. Athema neli hem asor aphan bang 39 amonit dak ST along kam choklemdun atum aphan ingthan-et pen ajok ning kekang ning keduk ajoksi nelitum dak pini arni ta arve arni arni pirthe nelitum kacharsi lun pen kangni chiplo. Athema laso arni arve kacharsi lun pen ajok nelitum Karbi Anglong akehai atum, asar atum nangrapji meme, nangjinsoji meme, nelitum ning klong pen kachoro ba kachiningri lo. Athema nelitum an chiklo ejon dolo, dak local MDC ta pini arni anta dak vangvelang, nangtheklonglelang, nelitum kesung keduk alam abirta nangarjujelang lapen council ahemphu nelitum kesung ajok nangchinidun, alangli nangchinidun voiphit pen seta alangli tokir alo pen nelitum security a-party asor Guwahati along an lo pale damlo. Anke alangliphan laso tokir alo ke nailodun ta amulo pipedetlo. Laso pili isi alam pudamte kachetherak meme alam ta dokoklo. Nelitum security det aphan le nangkelangrem kalilo. Karbi Anglong arat aso atum aphansi nangkelangrem pusi nelitum dak pen matha rong. Lasi laso arat atum ta kadokave ta chini rap pen nelitum aphan det kali Karbi Anglong Tuliram Ronghang sir aphan ningke aman pavirdet ason thakthaksi ilitum abang ta sonsi kadokave ta nangchesongdun pen mesen di pusi chiningri-iklo. Tangte nangtum pini an chiklo jon nangpleng-etlo, nangchesong vangbom nangchesong, chiklo nangpleng-etlo. Kechunji aphan to nangtum ning kachethe do ma mate kopi kosonlo? Kechunji aphan ke nelitum ke ning chethe ta avepinlang, non anta nelitum aphan nangpachobai loklang. penap nangpipo, penapdik nangpipo. Mo banghini kethom, mo bangpho throk lason aphansi a-list amen along nangpale chot chot ana. Anke nangpalepo lata aron re a-ot re pensi nangpale rong titi. Abahak atum aphan abang kepupo interview pinangji, interview pipede ladak heri kelongle. Sai he nangtum akimi aphan nangpajon longle. Anke abahak atum aphan abang ke interview pipe pinta heri lo, amen a-list nangpale bom. Thang akagos pidunde pin, a-document joma pin penta abahak atum aphan abang ke amen nangpale dia. Ke bang to ra hini atum aphan abang ke interview ne. Heri ma nanglitum chap tha abang ke mane kechokche si ketheklong, ICP a-company aso si kechokche abang ke matha lo he. Seta rat atum abang nangmatha dun ke koson ne neli chinine tel. Lapen abahak atum abang puji, cherso nat asakuri security chot anat le, PC la-anset angtang kachepathe ret ma nangpu tahai meme. Seta nelitum ke lasi kereng abar sai apotsi angtang chepathe nangkok. Nelitum ke 11,000 vet adormaha ta nisomar lapen ke nehem neri chesolai longbom si la cherso vet 11,000 vet ta bhari aman thepo asonsi nelitum kamatha ajoksi pini arni anta kachesong nangkoklo, lapen arve arni along ta nelitum kachingtang nangkoklo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat akethe keding atum anta nelitum aphan nanglang nangjinso pen nanglang thap pusi neli kachiningri iklo. Bang pini an chiklo jon nangpar-etlo, nangchesong bom pen bang bom pen. Pini arni an kopi kosonsi kethekdam longlo? Aphrangsi Karbi Lo Charli Asong pen nangtum aphan kurang thuka jiriklo. Pini labangso, pini purilo patumi pensi nelitum labangso gate kebun so kachesong abang kepangcheng lang. Jasemet pet labangso kachesong along ajakong nangpidun Karbi Lo Charli Asong arutin aru pen ta chesong rapetlo lapen Tereng Langso Development Committee lapen dak rong arat atum, rong asar atum lapen 39 outsource security labangso family atum pensi thirkluk pen itum chesonglo. Labang kadokave ta chinilo tahailo, te nelitum la chiklo jon aphrang pensi mane labangso Karbi Langpi Lengri alam abang ke nelitum social media along ta focus kori bom. Athe 39 outsource security laso atum aphan tongsekot pen alanglitum aphan aron bre pen asakuri abang thanpet pusi nelitum chechardam. Athe alanglitum aphan interview ke call ta ave, jat ta ave si atum aron bre pen thanpet. Si nelitum kachesong abang ke pini ladak det poali je patumi pensi kecheng lang. Sa pini nelitum aphan lason result abang avelang je alanglitum aphan pidetpo. 39 security force aphan ta latum aphan pipo pu latum chechak la avelang pusi. Nelitum kachesong abang ke continuous series dam bompo, step step dam bompo nelitum pini kachesong ta. Nelitum arni pupe arve pupe kaso chesong abang thirkluk pensi pini kachesong pon. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen mate local MAC punon mate Team Karbi Anglong kejapon Doctor Tuliram Ronghang putame labangso aputhak pini kengkam nangdengdun dolo ma mate lamchak nangpi dolo ma? Kadokave chinilo, itum ke Sixth Schedule area. Sixth Schedule area ke ahemphu along, lang hemphu, me hemphu, tomon hemphu. Labangso nature hemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council ta isi thedung responsibility dolo. Labangso CEM Tuliram Ronghang kehai abang sitame anisi apor ahut dak security force atum choningri damlo, je alangli isi apet pen, alangli nutpet pen tokdamsi 39 security force atum aphan phir labangso re-intention pining, retention pining pusi lo tokjir pen MD aphan paleklo bijil pon. Seta labangso alo abang ke lamdak asonsi theklonglo pini ilitum. Mana power avelo ma Karbi Anglong Autonomous Council aso. Laso aphi nelitum patumi pen kachesong seta Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong ta nangkahumri ta avelang. Je labangso aputhak apot alangtum press conference chepha ta avelang. Je latum homaino je asapso vet alam pen atum press conference phathek je piyaj adam ke bat, alu adam ke bat pu phathek ta dak Karbi Langpi akesung abang latum nangchini undelang ta. Pi apotlo ma pu itum matha meme alam lo. Si alanglitum anta choningrilo bangso media hongjai pen tongsekot pen local MAC abang ta nangli dak kesung alam chinira nanghumri tha lapen alanglitum aphan kai ateng kai mang pacheklem longji aphan nanglitum ajakong do pon nanglitum klem tha. Jongsi labangso alangtum thangnat kengkam dengponpe pulotangte nangtum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kopilo kengkam dengponpo? Jasemet pen Karbi Lo Charli Asong det pupe dak songja dopik kevang. Same nelitum abang la-ansi step denglo je. Nelitum aphan abang ke phatat le nangbeng sa nelitum lamai chechak bos ami nelitum la phatat nangkebeng pen jongsi solution vangdet pulotangte alangtum diphan nangbeng un. Je nelitum ready lo pini arni anta. Same nelitum abang ke akemang langlo je. Lali alanglitum aphan 39 security force atum aphan abang ke ningkan 17 klemlo lata atum. Te non abang ke ningkan 17 pen non laso NESS a company kevang pensi hulusul abang nangpadokoklo. Pute APDCL atum people kengkam chejor ahedet. Kedamtang a-company atum pan an akeme latum an siksak avepin, thang avepin pen NESS a-company kevang pen nangpasiksak dak pute pan a-faltu a-company pute latum tender close chego, tender cancel ik deno nelitum Karbi Lo Charli Asong pen lasi jongdakji, je nanglitum pan a-ghatiya lo ma, APDCL atum pan keman me lo ma nangtum, je nangtum pan a-faltu a-company aphan nanglitum kechipi. Lasi pulo, je kenangsot pen nelitum abangke turbine seta bon dam ik chekpo. Nelitum apran le damoi, nelitum amoi le damoi, turbine abang bon ik chekpo. Athe labangso a-power, the 100 megawatts kachetharlong pen ke itum ke dak Karbi Langpi along ke 5 megawatts an tharlongle. Baki 95% abangke ha out of Karbi Anglong si labangso power ke chetharbom, si laso power si itum pipedet pote alangtum ta siksak do apot, itum la-an ajakong si itum chepharang nangkok. Pini si kevang lang, ahok lo tema, jari ke jari chetlo, bonsitame kecheng meneng dun thedetlo, KSA korte atum si dak kepatir piponlo, lapen lamchak si pilo. Solution abang tik tak ke dodun ver lapen ahok lo tema, Karbi Anglong pensi, ladak Karbi Langpi pensi, ilitum APDCL atum abangke lang puno, rihing kami puno dak pensi piponlo. Setame ladak atum aphan ke alanglitum ke thangnat lapu kipi ta ave. Revenue si kipilo ma, mate sakuri dong kipilo ma lapu ave. Bonsetame hala kachoklemdun chit atum setame non abangke security atum ta kangthanji mate ahem dipledunji pu ansi alanglitum abangke non abang klem ikpo. Lasi non pu apor alanglitum keklem ke ningkan kep susi lok jimok ke nangchethan. Lasi non apor ke alanglitum ke kopilo keklempo. Hai tong chobai thekpo ma, bang hem tong ingkat thekpo ma. Laso alam nanglirong, lasi lake isi survival lapuson alam ta nangli iknok lo. Si nelitum ahin pen ke authority atum aphan ke kachiningri abang alam lo, je alanglitum aphan reconsider si puthot reinstate nangji la. Total 39% atum aphan lapen ladak along public representative, ilitum ladak MLA dolo, Baithalangso MLA labangso aputhak setame alangli setame ardi pipontha, Rupsing Kehai setame alangli dak vang pen ladak sung keboi det. Ahemtun atum aphan mekri meklang vangduntha, lapuson langdunding lapu ilitum chokchedetji lapen Karbi Anglong hamphang asong dopik, hamphang asong do-an setame ladak vang pen ladak cherap chituduntha, athe ladak kesung ke komane jongjung lapu kalilo, ladak kesung ke Karbi si kesung lapu pen ladak si ladak mane party dhorom alam anang helo. Anuttin a-Karbi vang si ladak vang cherap chitudun nangpo lapen kejutsi alam lake Karbi Anglong Autonomous Council lake hai CEM Tuliram Ronghang setame inut nongnam chethangklong abang pulo. Alangli setame Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen setame cheme-o pusi alangli rat ahong jalong pinan chethanglo, lasi alangli setame labangso aputhak abang ardi pipon ra Chief Minister akehai atum me chingki chethan dap puthot labangso 39% atum aphan kai ateng kai mang pachiklem longji aphan asapso ardi pipon sonte mini party ji kolam lo lapen nelitum ahin pen pini cheparai lo KSA korte pen setame jongsi kevangji lang arni lapuson si alanglitum aphan chinek hulo bomlang, alanglitum aphan boreng anghoi puthot thapon thuthi lo dangai kevangji lang arni abangke sodak pen kachesong deng nangkokpo lapen ladak along ke mo akoi kachenang deng Karbi Anglong Autonomous Council lo, APGCL lo, lapen ladak representative lo, Uda Rupsing Teron kehai si akoi chenangji, nelitum ahin pen labangso media ahin pen paklar. Tangte labangso Karbi Langpi Hydroelectric Project abangke pini penap chole kapangnipon kalilo. Company abangke nangchelar bomsi vangbomlo. Sitame thangnat angring ave, pini arni an abangke labangso angring nangklangroklo. Labangso alogot komane angbong achejok do pu tong nanglitum ahin pen matha ma mate kopi kosonlo? Lapu abangke nelitum chinine company a-norms kopi koson one, company a-norms hoitu chelar hoi tahai mene. Setame hoitu akimi a-norms chelar setame hala aban atum aphan ke non akimi a-norms or regulation ke alanglitum aphan pebon nangnelo pu abang. Alanglitum aphan aban atum aphan ke asap ke reconsider nangpo, relaxation abang pipon nangrekpo. Nelitum ahin pen. Alangtum pen labangso kengkam kedeng along pusitame chiklo jon nangkesong le ta thangnat ta kecho nangthek ave pusi alangtum thanlo. Lasi pini tumi pen puthot nangpangcheng thu pen labangso pini arni ni nangpleng thutanglo, chiklo jon ra nini an arta nangplenglo. Lasi ko-an one kechunji kechunche abangke mo apor si nangthanpo pusi alangtum thanponlo. Lasi pini nelitum pen News First pen nahum relo, neli men Rajen Ronghang, News First, Karbi Anglong.